tardi, bon tardi, felis siman pa tur nos oyentenan. Nos ta bezig ta kuminsá ku e programa Dòkter ta Loko Mi Ta bosnan seshon di terapia gratis kada siman. E siman aki nos ta bai papia di ya nos ta bai papia di rou, e dia nashonal di rou. Anto e dia nashonal di rou ta un dia basta ya kon mi kon mi splika esaki na bosnan e ta algu ku a wòrdu traha na Merka anto e dia aki ta algu ku nan ta yama e dia nashonal di konsientisashon di rou e dia aki e T'ei pa yuda nos kòrda e diferente maneranan ku hende ta deal ku pèrdida di un ser kerí. Dus esaki ke men ku nos tur por deal kuné na maneranan diferente. I manera m'a bisa bosnan bia pasá ku nos tabata sinta akinan siman pasá, m'a splika bosnan ku e tópiko aki ta unu pasobra ta e dia nashonal, 30 di sèptèmber òf 30 di ògùstùs. Mi mes ta konfundí mi mes. Mi no ta kòrda mas si ta 30 di sèptèmber òf 30 di ògùstùs. Kestion, 30 di ògùstùs. E dia aki tambe ta importante paso manera mi a splika bosnan den wikènt nos a dera mi tanchi ku tabata traha na Radio Hoyer tambe. Anto e tópiko di rou ta algu ku mi ta haña hopi importante di mes ku ta hopi importante awor aki pa ami i mi famia. Na promé no tin no tabata tin hopi estudionan di rou paso na diesnuebe diesshete Freud a bisa ku rou ta algu normal i nos no mester tin atenshon p'e. Anto Freud, pa esunnan ku no sa, tabata un dje promé sikólogonan. Anto anto si mi no ta ekiboká e ta un sikiater tambe. Básikamente el a bisa, ai no, no pone niun atenshon pa nada ku tin di haber ku rou pasobra rou no ta importante. Na diesnuebe sesenta i nuebe a bin un señora, su nomber ta Elisabeth Kubler-Ross, ku a skirbi un buki ku a papia di e sinku fasenan di rou. Pero despues nos a bin realisá ku E no ta full sinku, anto e no ta gewoon manera un trapi ku bo ta subi bai ariba, un dos tres kuater sinku, anto ora bo yega sinku bo ta kla ku rou. E no ta bai asina. Dus no ta bèrdat ku ta djis e sinkunan aki nos ta pasa dor di nan. Rou por wòrdu deskribí komo un reakshon tenso emoshonalmente i físikamente ku un persona por eksperenshá ora un ser kerí fayesé. Bo ta sinti un tristesa profundo i bo ta sinti un anhelo fuerte pa ta ku e persona ei atrobe. Importante pa bisa ta ku nos no ta djis rou ora nos perde un hende, pero ora nos perde otro kosnan importante den nos bida, nos por rou tambe. Nos por bai den e fase di rou, nos por sinti emoshonnan ku ta kuadra ku rou. Esaki ke men si mi perde mi trabou ku mi ta tin hopi aña kaba, òf mi perde un pareha despues di un diforsio òf nos a separá di otro. Bo por a perde e speransa di haña un yu, un deseo ku por ta bo tabata tin semper, anto bo a perde esei tambe, anto bo tin ku aseptá ku bo no ta bai haña yu, tambe ta un periodo di rou. Importante pa bisa awe eigenlijk mi ke bisa òf importante pa bosnan sa ku awe mi ta bai focus riba e rou di ora bo perde un ser kerí pasobra nan a fayesé pa kualkier motibu pero nan a fayesé. Dus esei ta lokual nos ta bai papia di dje awe, e rou ei. Pero atrobe djis pa bosnan kòrda tin vários maneranan ku bo por rou ku bo por sinti bo mes den bo bida. Nos sa ku e morto di un ser kerí por ta un di e. stressnan mas grandi den bida. Mayoria di e bianan causando angustia pa tur e hendenan cu ta envolvi den e locual cu a pasa. Ora bo perde un ser keri, bo tin un riesgo mas haltu pa haña un depresion of pa cuminsa abusa substancianan bo mes, dus e persona cu a perde e ser keri. Anto tambe bo por pensa mas di comete suicidio y na e momento ey bai mas cerca atrobe of bai bek cerca bo ser keri, esey ta bo pensamento. Y bo riesgo di hacié, dus di comete suicidio, ta bira mas halto tambe. Dus bo por tin e pensamentonan y bo riesgo di echt pone esaki den, ya, haci esaki realmente ta bira mas, mas grandi. Di mes e ta normal, anto esei si mi ke menshoná den nos bida pa pèrdè un ser kerí. Dus esei mi ke pa bosnan sa. Esei ta normal, nos tur por pèrdè un ser kerí. Pero esaki no ke men ku e periodo aki no ta algu hopi difísil pa nos i por tuma lunas si e no bira años promé ku nos por sigui. Dus ora Freud a bisa rou ta normal, bo tin ku biba kuné, e tin rason ku ta algu normal. E tin rason ku ta algu ku nos tur por pasa den dje. Pero lokual e no tin rason den dje ta e echo ku nos no mester tin atenshon p'e, nos mester tin atenshon p'e. E periodo di rou ta e momento ku nos ta traha riba e emoshonnan ku nos ta sinti pasobra e persona a fayesé. Nos ta mira hopi emoshonnan manera tristesa, sinti bo down, sinti bo rabiá. Físikamente rou ta kosta nos hopi energia i hopi bia hendenan ta kuminsá lubidá di kuida nan mes manera debe ser. Dus, bo sa, bo ta, bo ta asina emoshoná dor di tur kos ku a pasa, bo ta sinti bo malu, bo ta haña falta di e ser kerí di bo, ku bo por gewoon lubidá di kuida bo mes den e proseso aki. I tin bia manera m'a bisa e pensamentunan di ke ta mas serka di bo ser kerí por pone ku tambe bo ta stòp di kuida bo mes pasobra ya si mi no kome, si mi no bebe por ta mi por bin fayesé. Tin vários manera nan pa reakshoná ora un ser kerí fayesé. Bo por sinti manera esaki no por ta e realidat, Paso e pèrdida no ta algu ku bo por komprondé, dus bo ta gewoon sinti manera e kos aki no por eigenlijk. Bo ta sinti tristesa paso pa pèrdè un hende ta hasi doló físikamente i mentalmente. Bo ta sinti bo, otro manera ku bo por sinti bo ta ku bo ta sinti bo aliviá paso e persona tabata sufri òf bo relashon kuné tabata malu. Anto mi ke djis bisa ku e sintimentu aki tambe ta bálido, dus ta algu ku gewoon bo ta sinti, anto niun hende no por bisa bo ku bo no tin mag di sinti asina. Bo por sinti bo kulpabel paso bo a bisa algu òf hasi algu òf despues di tempu ku bo kuminsá sinti bo mas mihó bo por sinti bo kulpabel paso e persona no por gosa di su bida mas. Bo por sinti bo rabiá paso e ta sinti inhusto, bo por sinti manera si pero esaki no ta no ta husto, e no ta bon p'e otro persona, no ta fair den bida básicamente. Bo ta bo por sinti bo bo so paso sin e persona ku a fayesé e soledat ta primi riba bo, dus si semper bosnan tabata huntu e ta bira hopi mas difícil pa deal ku bida bo so. Bo ta sinti bo òf bo por sinti bo down paso e tristesa ta pone ku bo no tin gana di hasi nada mas. Anto akinan si mester tin un tiki koutela paso si esaki sigui bai dus en berdad bo no ta hasi nada, bo no ta. um, um, komportá bo mes na un manera ku bo ta keda druk bezig òf kosnan asina, esaki por bira un depreshon. Anto esaki di mes ta proble problemátiko pa bo. Otro kos ku bo por sinti ta ku bo por sinti bo mes um, satisfechá paso e tempu ku bo a pasa ku bo ser kerí tabata bon. Dus bo ta sinti manera, no, e kosnan, bo sa mi ta hañ'e um, hopi erg ku esaki a pasa ku mi ser kerí, pero na mesun tempu um, e tempu ku nos ta tin huntu tabata super great, mi ta super felis ku esei. Dus kosnan asina ki ta hopi importante. Tur e emoshonnan i pensamentunan aki, dus esunnan ku mi a menshoná, i otronan ku por ta mi no a menshoná pero ku bo ta sinti sí, um, anto ku bo por tin despues ku bo ser kerí a fayesé, ta bon i bálido. Anto esei ta algu ku mi ke bisa, anto keda ripití na bosnan, no pensa ku paso bo ta sinti algu anto otro hende por ta ta wak bo straño òf algu asina, ku esaki ta no ta ok òf bo no tin mag di sintié asina. Ta bo sintimentu. Niun hende no por kambia esei. Físikamente bo por sinti basta kehonan tambe, paso rou ta afektá bo kurpa tambe. Dus no djis mentalmente, no djis emoshonnan, pero bo kurpa tambe. Anto Esaki ke men ku por ehèmpel bo múskulonan por ta tenso, bo tin ménos gana di kome, bo konsentrashon no ta bon i bo no ta drumi bon. Mi por duna un ehèmpel un ratu ku mi no ta kere ku mi mama lo haña dje problemátiko ei. E tanchi ku a fayesé ta mi mama su ruman mas grandi. Anto drumi tabata algu ku mi mama no tabata hasi e delaster dianan aki promé ku su entiero. E no ta tabata drumi at all. Manera por ta un ora, un ora asina, lanta atrobe, no por drumi, no tin gana di kome, no tin smak, no tin gana di kushiná, ku kosnan asina tabata pas'é. Anto mi mama tin un edat un tiki mas grandi, dus e por kome un tiki mas manera tiki, pero awor ki el a bira manera e no tabata come mes, pasobra e no ta tin e gana. Dus físicamente e tabata sinti e kehonan aki. Um, i locual ta bon pa sa ta nos mester di tempu pa por um, deal ku locual a pasa nos, pa por deal ku e emoshonnan ku nos ta sinti. Kuantu tempu ta dependé di kada persona. Dus mi no por bisa awor aki esun ku ta skuchando mi awor aki djisa ku e ta bai tuma un luna òf dos siman òf tres aña pasobra mi no sa. Pa kada ken esaki ta diferente. E ta dependé di kon bo ta wak bida, e ta dependé di kiko a pasa ku e persona òf bo ser kerí òf bo pareha òf whoever e tabata ta i kon profundo bo emoshonnan lo bira. Dus ta p'esei mi no por bisa bo kiko e lo ta. Un kos sí ku mi por bisa bo ta ku aki na Kòrsou I mi ta kere pa ami, henter Caribense tin e problema aki, nos tin e idea ku emoshonnan ta debil. Dus nos no ke mustra emoshonnan, nos no ke mustra ku nos ta sinti algu. Anto einanan si mi ke kòrda bosnan tur ku emoshonnan ta algu natural, ta normal pa sinti algu. Aun mas na e momento ku bo ta pasando den rou. Dus manera mi a bisa kaba, tur emocion, tur pensamentu ta bálido. Ménos mal esunnan unda bo ta kulpa bo mes. Esei sí mi ke pa bo snan sa, no ta bo falta, nada ku bo a hasi no ta robes ei banda. Lokual a pasa, a pasa. Mi ta kere ta tempu pa nos bai skucha un kantiko un ratu. Kòrda ku bosnan tin mag di tuma kontakto ku nos libermente. Bosnan por yama nos 461 1673 òf manda un WhatsApp 525 7525 si bosnan ke papia un tiki mas di rou òf ke sa hey kon esaki ta mi tin. X problema of mi famia tin X problema, kiko nos tin ku hasi einanan. Djis laga mi sa si bosnan tin preguntanan, pero ban skucha un kantiku un rato, anto despues nos ta sigui. Sla di bida bo pone bo bira loke nunka nunka bo lo magina. Tin ora hende ta laga bo sinti mane ko ku bo no ta bal nada na. Den situashon ku ta ferfelu bro, ku bo no tin bos nan por tende bo bro. Sin bo faye bro tin mai bende bo tog. Tin kolebra grandi ku venenu bro. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis yora. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis yora. Oh Lord, Tata, proteha mi dje enemigunan. Oh Lord, Tata, proteha tur mi amigunan. Problema mi ke sa kon deal ku nan. Gradesido ku bo a skapa mi ruman. Problema mi ke sa kon deal ku nan. Gradesido ku bo a skapa mi ruman. Ke ruta ta largu ta kore sin kansa. Kon nan ta sera na mi no por chansa. Danki na mama pa ku mi e lanta. Bibu bibu ta tur kos mi ta kapta. Tin bia ta dream big, bibu mi ta sin break. Real life mi ta biba real shit. No changes, mi ta keda mi mes. Di mes, ninga loke min ke. Si ta plaka, sowieso ta pimpe. Ta new hende, no por biba sin dje. Tin be, mi ta puntra mi mes. Si ta esaki ta life ku mi a kispe. Ti amigu ku a bai mi no mester nan. Ku mi bira wak patras e real teinan. Mi ta keda pray for better days man. Ando Jah ta keda bless me every day man. Sla di bida bo pone bo bira loke nunka nunka bo lo magina. Tin ora hende ta laga bo sinti mane ko ku bo no ta bal nada na. Den situashon ku ta ferfelu bro. Ku bo no tin bos nan por tende bo bro. Sin bo faye bro tin mai bende bo tog. Tin kolebra grandi ku venenu bro. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis yora. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis Tin yora. ora e brasa ku mas bo mester ta djes un ke momento i no tei. Sla di bida den un frega di wowo si bo ke e ta kambia bo wey. Mas duru ta ora esun ku bo ke den bo kurason woki no tei. Su presensia, su presensia, su presensia ta awe. Tantu mara mi por bai bek den pasado awe. Kambia tur kos mal awe. Drecha e kosnan ku bai bon. Mara un angel por a kita tur doló fo'i mi. Feel loke ku mi ta feel. Pone un smile na un cara trist. Min ke bira agresiv. Mi tin preguntanan sin contesta. Broca cambia min pensa. Nochi largu m'a reza. Mi fen ta bai e ta keda. Ke men di si bo bai pa mi no ta nada nobo. M'a custuma mi so tin cu rema den e boto. M'a drai cu hendenan cu mas carácter di tur sorto. Ami lo ki bedril den a morto. Sla di bida bo pone bo bira loke nunca nunca bo lo magina. Tin ora hende ta laga bo sinti mane ko ku bo no ta bal nada na. Den situashon ku ta ferfelu bro. Ku bo no tin bos nan por tende bo bro. Sin bo faye bro tin mai bende bo tog. Tin kolebra grandi ku venenu bro. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis yora. Anochi rudia nan dobla. Ku bo ni fe bo por logra. Tin ora ta sinti mi por mas. Si bo ke yora djis yora. Proteha tur mi amigunan. Bon tardi, bon tardi, bon siman. Nos ta sigui ku e programa Dòkter ta Loko Mi Ta bosnan seshon di terapia gratis kada siman. Um, awor ei mi mester hari un ratu paso um, haña un yamada di un konosí di mi um, tanchi. Anto um, e kier a djis bisa bo sa, um, djis pa bo sa, mi ta pensa riba bo, etcetera. So masha great mes. Pero el a bisa mi, um, ma kere kaba ei, e kara ei ta konosí, anto ma kere kaba ta esun di um, dòkter ta malo mi ta, ku ta hasi e pregunta ei. Um, anto na mi, uh, na e entiero di mi tanchi ta tin un otro hende ku a bisa mi, ah, ta abo ta hasi e dòkter ta loko mi ta. Um, semper mi tabata pensa manera, ok, e koi ta sona masha straño mes ora mi tende, um, ora mi tende e advertensia riba Radio Hoyer, nunka mi no a skucha e programa. Anto e lokual ku pa ami mi ta haña pret ta òf pret, pret i tòg un tiki tristesa tambe ta kon nos ta lubida kon importante nos salud mental ta. Nos ta estraño pa papia di tópikonan asina aki, manera nos tin komentarionan ku ta bisa e e e tópiko aki ta hopi difísil, ta un tópiko ferfelu. Hopi kosnan di nos salú mental ta tópikonan difísil òf ferfelu, pero ta pasobra nos no ta papia di nan. Si nos lo papia un tiki mas habrí ku otro, yega serka di otro, papia di e kosnan ku nos ta sinti komo komunidat, komo eigenlijk ku e bira un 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 kos ku ta parti di nos kultura, mi ta kere nos por sigui bai dilanti hopi mas komo komunidat, komo Kòrsou. Esei ta djis algu ku mi kier a bisa, pero esei no ta kiko nos ta papiando di dje, pero tòg esei ta algu ku mi kier a bisa, ku mi ta tin riba mi kurason pa bisa bosnan. Biendo bèk riba e tópiko di awe, manera mi a bisa, nos ta papiando di rou awe, nos ta papiando di e difikultat ku bo por tin pa deal ku e e situashon ku bo ser kerí, un hende importante pa bo a fayesé. Ora un hende fayesé, nos ta konsentrá riba e persona ku a fayesé lógikamente, paso e persona ei a fayesé. Den mi kaso, mi tanchi a fayesé. Pero esaki no ta e úniko kos ku nos ta pèrdè ora e persona fayesé. Ken e persona ta pa nos ta bai influensiá kiko nos ta sinti ku nos a pèrdè i kon difísil e ta pa sigui ku nos bida. Esaki ta pasó ku e lokual ku nos a pèrdè nos tin ku siña ku lo tin kambionan den nos bida. Dus por ehèmpel si bo tabata biba huntu ku e persona ta bai tin un kambio den bo bida. E kantidat di kambionan ta dependé di kon enbolbí nos tabata ku e bida di e ser kerí ku a fayesé. Dus atrobe, si bo biba huntu ku un hende, ese esaki lo ta hopi mas diferente si bo tabata esun ku ta duna kuido na e ser kerí atrobe, e kambionan pa bo lo ta hopi diferente. Nos ta sinti nos mes sin kontrol ora un ser kerí fayesé. Pasó nos no por disidí ki ora e ta pasa i nos no por stòp e lokual ku ta pasa. E sirkunstansianan no ta den nos man, ta gewoon nos tin ku deal ku e situashon manera e bin pa nos. E manera ku bo ta wak bida i morto tin un impakto grandi riba kon bo ta bai rou bo ser kerí òf e persona importante pa bo. Mayoria di nos ta asumí ku muchanan ta sobrebibí nan mayornan i ku tur hende lo tin un bida largu i saludabel. Esei ta lokual nos ta pensa. Ora un hende fayesé diripiente, e pensamentunan básiko aki ta wòrdu kambiá. Esaki ta meskos ku ora un hende haña un malesa grave i ta fayesé despues, pasó e lokual ku nos a spera no ta pasa. Si e manera ku nos ser kerí ta fayesé ta asina diferente di nos pensamentunan básiko, e ta bira hopi difísil pa adaptá na e situashon nobo. Manera mi a bisa, e kambionan. Ora ta bira hopi mas difísil pa adaptá na nan. Por ehèmpel, si bo yu fayesé den un aksidente di outo, pa abo komo mayor esaki ta algu ku kasi bo no por karga, paso bo pensamentunan básiko tabata ta ami komo mayor ta bin fayesé promé ku mi yu lo fayesé. Dus no ta no ta korekto, no ta normal ban bisa ku e ta fayesé i ami ta na bida ainda. Otro problema ku nos ekspektativanan ta ku anto esaki ta mas paso nos mundu ta manera e ta, ta ku nos ta kere ku nos mester sinti nos mes mas mihó despues di un par di luna. Paso e kos ke a pasa kaba awor ke mi tin ku sinti mi mes mas mihó. Nos mundu ta basá riba e idea ku nos por solushoná tur kos i nos por solushoná tur kos mesora tambe. Dus no aki ratu, pero awor aki. Nos no tin hopi pasenshi mas. Anto esaki ta atrobe pasobra nos tin kosnan manera e retnan sosial ku ta duna nos e chèns di wak videonan di shete sekònt, ocho sekònt. Mi mes sa traha nan pa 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 mi Instagram di Cura Therapy. E videonan masha kòrtiku mes, anto nos ta sigui bai asina. Sí, pero bida sí no ta bai na e forma ei. Nos no por disidí kon bida ta bai ta, kiko ta bai pasa. Dus, esaki por ta un kos difísil pa nos. E no ta un sorpresa ku hendenan ta kere ku rou ta algu ku nan por surpasá lihé i nan por bai bèk na normal ban bisa. Meskos ku si e tabata un infekshon, manera un grip. E e m'a pasa dor di e grip dos siman, let's go, mi ta kla pa bai atrobe. Rou no ta un malesa ku por duna un remedi p'e fácil. Dus no ta algu ku nos por bisa, ok, djis bai hasi esaki, anto kla ta, bo no mester deal mas ku rou, bo por gewoon sigui bai, no tin problema. E ta algu normal ku ta pasa ora nos ser kerí fayesé i E ta algu hopi individual na momentonan ku nos ta sinti nos mes bon, pero tambe e momentonan ku nos ta kai bèk. Pasobra atrobe e no ta un trapi ku mi ta gewoon bai un, dos, tres, kuater, sinku anto mi a yega ariba. E ta mas bien mi a bai un, dos, Dos bek un, bai tres, bin bek un, bai kuater, bai sinku, bin bek abou atrobe. Dus e kambionan ta hopi grandi einanan. E ta mas mihó pa wak rou manera un ola. Na kuminsamentu e awa ta brutu i nos ta sinti manera nos ta bai hoga. Pero manera tempu ta pasa e olanan ta bira ménos brutu paso Nos a siña kon pa landa den e awa ei, i nos múskulonan ta birando mas fuerte, nan por dil mas mihó ku e awa ei, ku e fortalesa di e awa ei. Pero semper lo tin olanan ku por bira grandi atrobe. Por ehèmpel, pasó nos ta tende un kantika riba radio ku ta esun favorito di nos ser kerí. Mi ta kòrda, mi no sa si bo Ma ke konta bos nan esaki? Ah, mi no sa. Mi ta Surnameyo. Dus, mitar Surnameyo, mitar Boneriano eigenlijk, pasobra mi tata su famia ta di Boneiru, pero mi a nanse kinanan, mi mama a nanse kinanan, mi tata a nanse kinan. Dus, ami ta bisa ku mi ta di aki. Pero si bo wak e bon, Surnameyo mi ta. Anto esei ke men e parti famia di mi mama ta su na medio nos ta. Anto esei ke men na e entiero di mi tanchi ta kantikanan su na medio nos a toka. Paso ya esei ta hon e parti di unda nos a lanta. Dus tin un kantika ku nos a toka na final ora nos tabata kana sali ku mi tanchi foi di e kaminda ku nos tabata ta. Anto e kantika ei ta pone mi pensa mesun ora di entiero di mi wela, di entiero di otro hendenan surnameo ku mi konosé. Anto e kantika ei mesun ora ta duna mi e. ola ban bisa di tristesa di ora mi wela a fayesé. Pasó e kantika ta pone mi bèk den e mundu ei, den e realidat ei. Dus esaki ta pasa, e olanan por, bo por siña kon pa landa, pero tòg lo tin olanan ku ta dal bo un tiki mas duru. E olanan aki por bin sin ku nos lo a pensa ku nan ta bin. Hopi aña pasá mi wela a fayesé i tòg el a dal mi duru atrobe. Òf nos tabata wara riba nan kaba tambe por manera e fecha di nasementu di e persona ku a fayesé òf si ta bo pareha bosnan aniversario. E olanan aki ta normal. Dus no kere ku bo ta birando malgo, malu òf algu asina ku bo ta pensa manera, pero m'a pasa den tur kos kaba, dikon mi ta sinti mi asina ki atrobe? No, nan ta normal. Meskos pa tur e hendenan ku a bin e entiero di mi tanchi, lo tin sierto di nan ku no ni konosé dje bon ei, pero mester a yora. Anto e tristesa ei por ta no tin di haber ku mi tanchi, pero ku tristesanan di nan mes, lágrimanan di nan mes di otro situashonnan den nan bida. Esei no ke men ku bo ta straño, esaki djis ke men ku bo emoshonnan ta sali na un momento asina. Bon, ta tempu pa nos bai skucha un kantika atrobe. Kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente 461 1673 i bosnan por manda nos un WhatsApp 525 7525. Casi me queda sin nada, mami, fórzate si ainda te. Ma quer el mundo acabar e me força-te se ainda tem. Vida não tem color, me tá sentindo só, mas me força-te. E pouco a pouco malanta, passo me força-te se ainda tem. Nada tá passa por nada e me força-te se ainda tem. Na vida tá bonita, toma tempo pra você, mas me de um alma em dolor e tá pensei. Minha perda foi de vista, uma verdade, um certo fé, o coração quebra o nó. Mi força sempre está em mim, se ainda tem. Me dá dor, brua, desilusionar, mas mi força tem. forsa t'ei aki den, si ainda e t'ei, mi ta disfrut'é, kanta e nene, mi forsa t'ei, mi forsa t'ei, e t'ei aki den, seka mi, den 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 mi kurason. Den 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 mi bida e ta den mi e ta den bo. Bon tardi, bon tardi, feliz siman. Nos ta um, bezig ku e programa Dokter Ta Loko Mi Ta, bosnan seshon di terapia gratis kada siman. E siman aki nos ta papiando di rou. Anto mi ta tende hopi pensamentonan di hende, nos a haña un pregunta tambe ku tabata ke sa eigenlijk pakiko rou ta asina difísil pa nos, pakiko e ta asina doloroso. Anto e persona a puntra si por ta esaki ta bin paso anke nos sa ku un hende por fayesé òf eigenlijk un hende ta bai fayesé, djis ku nos no sa ki ora. Si es si nos ta manera lubidá esaki, anto e ta tòg manera spanta nos. E lokual eigenlijk ku ta pasa ku mi no a menshoná ainda na e momento ku bo tende ku un hende a fayesé, dus un ser kerí òf un hende importante pa bo òf por lo menos un hende ku bo ta sinti un konekshon kuné, un laso kuné, nos ta haña nos mes ku e fight or flight. Bosnan ta kòrda ku nos a papia di esaki, bringa òf kore bai e e estado ei. Dus nos kurpa ta haña manera un reakshon di strès hopi fuerte. Anto nos kurpa na e momento ku nos tende esaki, anto e por dura pa manera 48 ora asina, ta manera mi tin ku hasi algu, mi no sa kiko. Anto na e momento ei hopi adrenalina ta sali den nos kurpa, nos ta sinti nos mes bastante malu di mes, pasobra nos ta mesa, nos a papia di esaki mas bia. Adrenalina ta pone bo kurpa reakshoná na diferente maneranan, e tin un efekto mentalmente tambe. Dus esaki ta e promé òf básikamente e kuminsamentu di lokual nos ta sinti na e momentu ku un ser kerí òf un hende importante pa nos a fayesé. Despues di esaki e emoshonnan ta sigui, paso di enanan nos ta haña nos emoshonnan di mes tambe, pero banda di esei manera mi a menshoná kaba hasta nos kurpa ta reakshoná. Dus rou no ta algu mentalmente so, e ta algu di henter e kurpa. Kabes, bo mente, pero tambe bo kurpa mes. Manera por ehèmpel, asta bo sistema di inmunidat no ta funshoná mas manera e mester funshoná. Bo por haña doló di barika, manera mi a menshoná kaba, bo no ta drumi bon. Dus tin henter un un grupo grandi ban bisa di kehonan ku bo ta kuminsá sinti djis paso pa nos mente i kurpa e kos aki ta asina spantoso ku e ta pone nos bai den e reakshon ei di òf mi tin ku bringa òf mi tin ku kore bai òf mi ta vris mi no sa ki pa hasi. Dus esaki ta importante i ta p'esei rou ta hasi doló asina hopi. Lokual nos tin ku mira si despues ku tempu ta sigui ta ku bo ta bai kuminsá sinti bo mes mas mihó si. Um, esaki no ta bin paso bo ta lubida lokual a pasa òf ku bo no ta sinti bo tristu mas, pero bo a siña kon pa biba ku e pèrdida. Um, mayoria di hende ta kla pa despues di un aña nan por sigui mas o menos, nan mi djis bisa esei atrobe, pa nan por sigui ku nan bida. Mas o menos mi ta bisa atrobe, paso no ta pa kada ken ta despues di un aña, tin bia ta dura un tiki mas largu, tin bia ta dura dura mas kòrtiku. Den e proseso normal na moda di bisa, kòrda pa kuida bo mes. Keda strukturá bo dianan pa via di kome bon, lanta na oranan normal, bisti paña, no usa alkohòl òf droga. Tur esakinan ta yuda bo redusí bo emoshonnan, dus droga, alcohol, pero nan ta hopi adictivo, anto esey ta e problema cu nan. Purba keda traha of haci cosnan cu normalmente bo lo a haci tambe, dus tambe ta hopi importante. Purba relaha pafia di haci cosnan cu abo ta haña relahante. Dus buska e kosnan ku ta yuda abo pa duna bo mente un chans pa sosegá. Pa hopi hende e por yuda pa papia ku otro hende ku nan ta konfia. Dus si bo tin hendenan por ta bo amistadesnan, bo ser kerinan ku bo ta sinti manera ku bo mi por papia, bai papia ku nan. Splika nan kon bo ta sinti bo mes. Konta nan Kiko bo ta pensa i sinti i tambe na e momento ku bo no tin gana di hasié i si bo ta pensa ku otro hende no ke papia di esaki, tòg bai papia ku nan, tòg buska esunnan ku bo ta sinti bo bon sufisiente pa papia ku nan. Mayoria di e biahanan e ta sinti bon pa papia tokante di tur kos ku bo ta eksperenshá i e ta yuda pa no sinti bo mes bo so. E atenshon di otro hende por yuda bo ku bo proseso. Dus na e momento ku bo por papia ku otro hende, bo por sinti ku nan ta skucha bo, ku nan t'ei pa bo, e ta importante pa tin nan rònt di bo. Tin bia e ta bon pa tin un par di seshonnan ku un sikólogo pa bo por papia di lokual bo a pasa den dje pa e yuda bo den e proseso aki. Tin hende ku ta bisa no, úniko persona ku bo mester ta por ehèmpel bo mes Of bo tin ku hon papia ku un par di hende, of bo tin ku resa anto kla ta. Tin bia si, esei ta lokual ta yuda bo, tin bia bo mester di mas. Anto na e momento ku bo mester di mas, no sinti bèrgwensa pa bai buska yudansa. Mi sa ku riba nos isla ta p'esei nos ta traha e show aki fo'i kuminsamentu kaba, nos isla tin un stigma kontra di tur kos ku tin di haber ku nos salud mental. Nos ta hopi manera no, no tin mag di tin espasio pa bo duna atenshon na bo salud mental. Mientras tanto ku si bo no duna atenshon na bo salud mental, bo salud mental lo obliga bo na un dado momento pa dun'é espasio, pa dun'é tempu. Anto einanan hopi bia ba bai muchu leu kaba, anto esei nos ta purba di evitá basikamente. Dus tin bia manera mi a bisa kaba e por yuda bo pa tin un par di seshonnan ku un sikólogo pa bo por papia di lokual bo a pasa den dje, yuda bo den bo proseso. Esaki no ke men Na mi djis bisa esaki un bia mas, no ke men ku rou ta un problema òf ta un malesa òf nada asina. E djis ke men ku un otro persona ku ta ophetivo por yuda bo wak e situashon diferente. Por ehèmpel, mi tin un kliente ku a pinsa ku mi paso su mama a fayesé, anto e tabata buska un tiki yudansa pa ku su proseso, paso nan relashon tabata bon i malu na mesun tempu. Anto e no ta sa kon pa deal ku e emoshonnan diferente ku e tabata sinti, su pensamentunan diferente. Na un banda e tabata sinti e masha tristu ku su mama a fayesé, e persona ku e ke masha hopi mes na mesun tempu su mama a hasi kosnan hopi doloroso, su mama a hasié daño. Anto e no ta sa mas Kiko mi tin mag di sinti? Mi ta sinti mi kulpabel. Kon mi ta handle esaki? Dus ta hopi importante pa nos kòrda ku tin bia e por yuda bo pa bai papia ku un hende. Tin hende ku no por hasi e kosnan ku mi a bisa, anto na e momento ei nos ta papiando di rou kompliká. Di e shen hende ku ta di shen hendenan ku ta pasa den rou, tin sinku pa dies ku ta eksperenshá rou kompliká. Rou kompliká ta rou ku despues di un aña t'ei mesun fuerte manera promé. Dus e no ta bai, e no ta kita, e no ta kambia. Lokual ta bon pa sa i por ta síntomanan ku bo por sinti ta ku bo mes lo ke fayesé pa ta ku bo ser kerí. Dus si ta un pensamentu ku bo tin, bo ta haña difísil pa konfia otro hende, bida ta sinti bashí, sin nifikashon, bo no tin gana pa hasi nada, bo no por imaginá bo kon pa drecha e situashon, paso bo ta sinti e kehonan aki, bo no por hasi vários kosnan normal, manera drumi, kuida bo mes, kome, traha, hasi bo kosnan di kas. Lokual ta importante pa siña ta pa Deal ku e fayesimentu di bo ser kerí, no djis sa ku nan no ta bin bèk pero kuminsá sinti tambe ku esaki ta e realidat. Paso bo mester por sinti esaki, no djis sa den momente, bo tin ku sinti esaki. Esaki ta importante pa bo por kuminsá e bida nobo pa bo mes, paso bo bida na e momento ku bo ser kerí fayesé tambe ta kuminsá di nobo na moda i pisa. Bo mester di un chèns pa konta bo historia i bo sintimentunan i ripití nan kuantu bia ku bo ke pasobra esaki ta hopi importante. Purba di komprondé kiko a pasa. Anto si bo no ta komprondé, e ta difísil pa sigui. Pasobra bo mester di esei, bo ta sinti bo mes blòkiá si bo no por sigui asina. Traha un bida nobo pa bo mes sin bo ser kerí, pasobra esei ta hopi importante pa bo siña bo ser kerí no t'ei mas. Den tratamentu pa rou kompliká, nos ta konsentrá riba sinti tur e emoshonnan ku bo ta sinti i nos ta purba di sinti nan sin evitá nan. Manera por ehèmpel, si mi no ke bai e kas di mi famia, pasobra ora mi tin ku pensa riba mi ser kerí i mi tin miedu ku mi lo pèrdè kontrol di mi mes i mi emoshonnan, e sikólogo lo juist yuda mi pa mi bai i pa mi enfrentá e situashon. E tratamentu ta purba komprondé kiko ta e kos mas difísil pa bo, pa bin ku un tratamentu ku ta kuadra ku bo situashon, dus ku ta kuadra ku e lokualnan ku abo ta sinti i abo ta lucha kuné. Ta importante pa no kere ku bo ta bai sinti bo mes mas mihó mesun ora. Dus no ta pasobra bin tratamentu mañan bo ta sinti bo bon, e no ta bai asina. Kada problema, kada kambio mester di atenshon. Dus por ehèmpel, siña kon pa hasi kosnan práktiko ku bo pareha ántes tabata hasi. Pasobra por ta abo no tabata esun ku ta hasi e pagonan, anto awor ki bo no sa kon pa hasi e pagonan online, por ehèmpel. Plania pa e promé Pasku sin e persona òf e promé dia di bosnan aniversario ta kosnan ku bo tin ku hasi. Kiko bo ta bai hasi riba e dia ei ku ta bai yuda bo, ku ta yuda bo pasa dor di e proseso di rou? Wak bo pensamentunan i identifiká ku bo sikólogo kual. no ta bon, kual no ta pensamentunan ku ta bezig ta yuda bo. Dus por ehèmpel, si mi sigui ku mi bida i bai hasi nos deporte atrobe, mi ta mustra mi ruman i otro hendenan ku mi no tabata simi sufisiente. Dikon bo ruman lo no ke pa bo sigui ku bo bida, asta ku kosnan ku bosnan tabata hasi huntu? E no ke pa bo ta kontentu? No tòg, bo ruman ke pa bo ta kontentu. Anto si bo sigui, esei lo no ta un manera pa mustr'é kuantu bo stim'é i tabata apresiá e kosnan ku bosnan tabata hasi huntu i kumpli huntu? Na mi djis menshoná un bia mas, no tin un solushon. Esaki ta un proseso ku nos tin ku pasa den dje. Bo proseso ta bo proseso, pero buska ayudo ora bo ripará ku e ta birando muchu difísil pa bo so. Bai buska yudansa na e momento ei seka bo sikólogo. Bo por bin seka mi na Cura Therapy, bo por bai seka otro hendenan, pero kòrda di buska e yudansa ku bo mester. Ban skucha un kantika mas, anto despues, ey, nos ta kla pa awe kaba. Nos bai papia di e dicho di e siman aki, i nos ta bai papia di e tópiko, lokual mi ke pidi bosnan ta pa kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente 4611673, WhatsApp 5257525. Hisa bo cara, e auto te ainda. Ai, m'a resa bisa Dios, danki, danki ku mi ta bon. Material ta keda material, ami no tin nada n'eseinan. I mi a realisa kon bon mi bon bon Dios ta. Ruman, ai mi a bin ripara ku doló e no ta dura pa semper. Doló no ta dura largu, lágrima no ta kore eternamente. Hisa bo kara gradisí Papa Dios ku kos no tabata pió, ey. Doló no ta dura pa semper, lágrima no ta kore eternamente. Hisa bo kara gradisí Kreador ku awor tur kos ta bon. Henter un drama, m'a yega kas hañ'é dunando amor n'un otro un dama. Riba e kama matrimonial ku el a hura ku su alma, ai ku nunka l'e laga mi, bandona mi o faya mi. Kibrando ku e promesa i aliansa di amor, ma ta kiko m'a hasiele, tur kos mi a dunele, mi bida i mi mente, dos prinsesa i un baron, pero un tabata sufisiente, mi felisidat el a roba manera un ladron. Pero un tabata sufisiente, gustosamente el a destrui mi kurason. Pero un Papa Dios a bisa mi, mi yu kita, ala un banda, vengansa di mainda. Ai m'a resa bisa Dios, yuda mi, yuda mi, mi no por. Ai mi Dios, e kos aki no ta bon, dikon hustu ta paga pa pekador. Djei mi a realisa kon bon mi bon bon Dios ta, eh. Paso mira mi aki, bon kasa, di nada llegó ni mi ta ni recorda. Ai, doló no ta dura largo. Bon tardi, bon tardi. Nos ta kabando ku e programa Dòkter Ta Loko Mi Ta, bosnan seshon di terapia gratis kada siman. Doló no ta dura pa semper, pero si e dura pa semper despues di un pèrdida, kòrda di bai buska yudansa pa bo mes. E dicho di e siman aki, pa biba den e kurasonnan ku nos ta laga atras ta un manera pa no muri. Pa ami e dicho aki ta kòrda nos di kon nos ta tene e persona ku a fayesé den nos kurason. Rou ta hasi hopi doló, pero e ta mustra nos tambe e amor ku nos a sinti pa e persona ku nos a pèrdè. E ta mustra nos e importancia di e hende cu nos a perde pa nos y ta corda nos cu nos ta sigui biba pa stim'é. No ta algo malo si nos sigui biba, e ta importante pa nos sigui biba. P'esey si nos ripara cu nos no por sigui, Buska ayudo, manera nos a papia di dje awe. Tuma kontakto ku bo dòkter di kas, puntra pa un verwijzing, si bo mester di SVB, si bo mes por paga, bai seka un hende partikular, paga einanan i buska bo yudansa. Kada siman mi tei ku e programa Dòkter Ta Loko Mi Ta, djaluna di sinkor pa seis or. Um, bosnan mes sa, si bosnan tin preguntanan, manda mi un email. Um, i otro siman nos ta bai ripití e programa um, ku e tópiko Papia di pidi perdon paso uh, pordon paso nos a haña un um, petishon pa hasi esaki i Mi mes no t'ei. Dus bosnan ta bai haña mi falta un ratu, pero mi stem si t'ei pa bosnan manera semper. Um, i otro kos ku mi ke pidi, pidi bosnan ku semper mi ta pidi bosnan, pero mi ta spera ku ta bira algu ku nos tur por hasi, ban kuida otro i skucha otro. Te otro siman.